Hello, shalom. Jinda thaka Jisu Kristo laga morom sob ke share kuri ase. Nagamese Bible study te apni ke welcome kuri ase. Aji laga Bible study ase Matthew chapter 5, verses 1 to 12. Ami khan ja hapta te sa samai te chapter 4 verse 25 te dikhibole parise. Bishi manu Jisu pra asurit kam kura dikhi kena tai laga piche aha aro tai laga kotha hunibole nimite manu bishi aha, alag alag jaga pra aha ami khan dikhibole parise. Itu laga aro bi continuation ami khan chapter 5 te dikhibole parise. Jete Jisu bishi manu tai laga piche aha dikhibole paise, tai pahar opor te uthi kena tai bohishi aro tai khan ke tai koa laga ami khan yate dikhibole parise. Yate ami khan verse 1 te koise, tai laga chila khan tai osor te ahishe, eneka koa. Yate chila khan koa tu hoile tu tai laga 12 disciples etu khan ekla ke koa nohoi, hoile bi tate kiman jon tai laga piche ahishe, etu khan ke koa laga ami khan yate para ekta bujibole pari ase. Yate verse 3 para loi kena verse 11 etu laga te ami khan nine times Jisu para asisit ase, nohole bi asol khushi ase, etu koa laga nine times koa laga ami khan yate dikhibole pari ase. Kile Jisu tu tai laga poila parchar kura laga samai te asol khushi laga kotha kobole lagise. Aro ki nimite etu koise, ami khan yate sa samai te ami khan janibole paribo. Verse 3 te Jisu koise, jun khan atma te dukhia ase, tai khan asisit ase. Kile koile sorgo rajyo tu tai nimite ase. Yate atma te dukhia, etu koa tu hoile tu gao mangso te dukhia, nohole bi poor, etu koa nohoi. Atma te ami khan dukhia thaka, etu laga koi ase de. Yate Jisu laga kotha asisit ase, nohole bi asol khushi ase koa, etu laga suru kura samai te, kile atma te dukhia khan tu hoile tu asis ase. Etu para suru kurise koile tu, ami khan yate para bujibole pari ase ki sorgo rajyo te phutani manu khan nimite jaga nai. Etu nimite ami khan Jisu laga chila kuribole karne poila ami khan laga first ase, ami khan namro hobole lage. Sob para dukhi hobole lage, namro hobole lage. Etu nimite ami khan etu koa laga ami khan dikhibole pari ase. Aro yate koise ki jun manu atma te dukhi hobo, tai khan tu asisit ase. Kile koile tu tai khan nimite ki asis ase koile tu sorgo rajyo tu tai khan laga hobo, eneka koise. Yate sorgo rajyo koi kena thaka ami khan duita ways para ami khan cholai thaka dikhibole pari ase. Bible te ami khan sorgo rajyo nohole bi Isor laga rajyo, etu duita interchangeable kuri kena chola ami khan janibole pari ase. Ketia Isor laga rajyo eneka kobo, etu tu hoile tu ami khan bujibole pari ase. Jun manu laga mon te aro tai laga jibon te Isor para malik kuri kena, Isor para raja kuri kena thake, etu laga hisab te ami khan Isor laga sorgo rajyo eneka koa laga ami khan janibole pari ase. Aro dusra ase sorgo rajyo, kingdom of heaven, eneka koa ami khan bujibole pari ase ki Isor para rajyo kuri thaka, Isor para reign kuri thaka, etu ami khan ete para kobole pari ase sorgo rajyo, kingdom of heaven. Eneka koi kena ami khan Bible te etu duita interchangeably chola ami khan yate para janibole pari ase. To yate verse 3 te koise, Jisu koi ase, jun manu atma te dukhi ase, tai khan tu asisit ase de, kile koile tu sorgo rajyo tu hoile tu tai khan nimite ase, eneka koise. Jun khan mon dukh kuri ase, asis pai kena ase. Kile koile tu tai khan mon shanti kuri dibo. Verse 4 te mon dukh Etu koa tu hoile tu, ketia ami khan mon dukh hoi jai, ami khan laga nije laga jivan ami khan bi bisaribole shuru hoi jai. Jun manu atma te dukhia thake, etu khan atma te mon dukh kuri kena Isor logote ahe. Ami khan King David laga life pra ekta example sabole pare. Tai jetia pap kurishe, etu laga samai te tai ekdam mon dukh kuri kena tai Isor logote ahi kena tai laga pap shikar kura samai te Isor pra tai ke maaf kuri di kena tai ke asis dia laga ami khan yate pra dikhi ase. Etu nishina jun manu mon dukh kuribo, tai khan tu hoile tu Isor pra tai khan ke aram shanti dibo, eneka koise. Aram shanti tu kun ase? Bible te koise, Povitro Atma pra ami khan ke atma shanti aram de, aro tai pra ami khan ke modop de koise de. Aji apuni atma te mon dukh kuri kena ase naki? Isor laga Povitro Atma pra apuni ke aram shanti dibo de. Aro yate pra ami khan nije ke ekta etu study kura samai te nije ke ekta hutibole mon thaka tu, ki pra apuni aro ami laga jivan te mon dukh, atma te mon dukh kuribole napari kena thaki ase aji? Verse 5 te sa homoi te, jun khan namro hoi kena ase, tai khan asisit paise. Kile koile tu tai khan etu prithibi pabo, eneka koise de. Yate namro koa tu hoile tu ami khan ke, ami khan laga komjori etu koa nohoi de. Hoile bi ketia namro kobo, etu tu hoile tu ami tu eko nohoi, hoile bi Isor he sob ase. Ami tu namro ase, chotto ase, hoile bi Isor he sob pra dangor ase. Etu koa laga ami khan yate namro koa samai te ami khan janibole pari ase de. Ami khan ketia namro, atma te ami khan namro kuri, etu tu ami khan nije laga pap komjori, ami tu papi manu ekta ase koi kena etu acknowledge kura, etu janibo para, etu ami khan yate pra pari ase de. Aro ketia ami khan Isor laga age te namro koi, Isor laga povitro etu ke ami khan yad kuribole pare de. Etu nimite jun manu namro, atma te namro thake, atmik jibon laga life te namro thake, tai khan laga jibon tu hoile tu nije laga hath te nathake, hoile bi Isor laga hath te di de. Etu nimite tai khan laga jibon tu Isor laga atma pra hudai sambai loi kena thake. Etu pra yate koise, jun manu atmik jibon te namro ase, tai khan tu bishi khushi aro tai khan tu asisit ase. Kile koile tu tai khan tu etu prithibi tai khan laga ase, eneka koise de. Isor pra apuni aro ami nimite ki dibo koi kena ase, etu apuni aro ami pabo koise de. Apuni ami namro kuri kena thaka samai te, aji ami khan Isor laga asis lagi ase naki? Gao mangso te, atma te ami khan namro kura tu ami khan laga adat kuribole ami khan bi kosis kuribo lage de. Verse 6, jun khan hosa nimite bhuk aro pias lagi kena ase, asis pai kena ase. Yate ami khan dikhibole pari ase, jun manu dharmikta karne bhuk pias hoi kena ase, tai khan nimite bishi dangor asis ase, eneka koise de. Ami khan yate dharmikta, verse 6 te ami khan yate dharmikta, etu duita kisim pra ami khan dikhibole pari ase. Ekta tu ki ase koile tu, jun manu Mosa laga kanun palan kuri kena etu dwara pra dharmikta pai, like Pharisees khan nishina, etu ekta ami khan pai. Dusra dikhibole pai, jun Jisu Kristo dwara pra free pra tofa Ami khan biswasi khan laga jibon te dharmikta ekta banai diye, etu ami khan dikhibole duita pai ase. Aji apuni ami tu dharmikta nimite atma te bhuk pyas laga samai te bishi asisit hobo, enaka koishe de. Isor pra pura kuri dibo, enaka koishe de. Apuni ami atma te bhuk pyas lagi thaka pura satisfied, phorta kuri dibo, enaka koa verse 6 te ami khan yate pra janibole pari ase. Verse 7 te koishe, jun khan maaf kuri thake asis pai kena ase, kile koile tu tai khan maaf pabo. Verse 7 te ami khan maaf kuri thaka, ami khan laga jibon te ami khan maaf pabole eku laik nai, hoile bi Isor laga morom pra ami khan ke maaf kuri dishe. Etu nishina ami khan jun manu dusra manu khan ke maaf kuri di thake, etu khan tu asis ase aro asis pabo. Kile koile tu aro tai manu ke maaf kuri dia nishina tai laga jibon te aro maaf pabo, enaka koishe de. Verse 8, jun khan mon sapha ase, asis pai kena ase, kile koile tu tai khan Isor ke dikhibo. Mon sapha. Ami khan ketia mon sapha koi, etu laga matlab tu ami khan laga jibon te moila, phap, bia thaka, etu sapha kura, etu koa ami khan yate pra janibole pari ase. Jun manu mon sapha thakibo, tai khan laga jibon te Isor ke dikhibo, eneka koishe de. Aji apuni aro ami laga jibon te Isor ke log pabole mon ase naki? Isor ke sabole mon ase naki? Poila ami khan laga jibon te ki moila ase, ki pap ase, etu sapha kuri kena Isor laga age te aha samai te apuni ami asisit hobole ase de. Verse 9 koishe, jun khan shanti banaise, asis pai kena ase. Kile koile tu tai khan ke Isor laga bacha matibo. Yate pra ami khan janibole pari ase, jun manu Isor logote nai, tai laga jibon te shanti nai koi kena ami khan bujibole pari ase. Kile koile tu shanti tu hoile tu Isor logote pra he ahe, aro Isor he shanti banai. Aro apuni aro ami tu jun manu Isor logote thake, aro Isor logote thaka manu hoile tu Isor logote ami khan shanti pai. Aro ami khan etu shanti pa samai te ami khan ekjon ekjon logote bi shanti pra thakibole pare. Etu nimite apuni aro ami tu hoile tu ekta shanti, manu khan logote shanti dia laga etu apuni aro ami tu ekta etu ase de. Aji apuni aro ami tu asisit ase ki shanti bana samai te apuni aro ami logote Isor laga ekta bacha ase koi kena ami khan ke mate koi kena Isor kotha pra koishe. Yate pra ami khan janibole pari ase, etu asol kotha tu hoile tu ami khan kanun, law etu hisab pra asol shanti napai. Hoile bi asol khushi tu hoile tu Jisu Kristo logote ami khan laga jibon jia samai te ami khan asol khushi pai koi kena ami khan yate pra dikhibole pari ase. Verse 10 te koishe, jun khan husa nimite dukh aro diktar pai ase, asis pai kena ase, eneka koishe. Kile koile tu sorgo rajyo tu tai khan nimite ase, koishe. Dharmikta, apuni husa nimite, dharmikta nimite khara kura samai te, Jisu Kristo tu husa Isor ase koi kena apuni tai laga husa kotha nimite khara kura samai te, apuni laga jibon te dukh diktar, dukh kosto pa samai te khushi pabi de. Kile khushi pabo lage koile toh, apuni aro ami nimite sorgo rajyo tu ase de koi kena etu Isor para assurance dia laga ami khan yate para janibole pari ase. Aro verse 11 te dikhibole pai ase ki ami khan dukh diktar pabo de Isor laga naam nimite. Apuni hosa karne khara kura samai te, Jisu Khristo karne apuni khara kura samai te, apuni dukh diktar, dukh kosto pabo de. Eneka koa laga, koa samai te ami khan ketia dukh diktar koi, persecution koi, persecution to ami khan gao mongso, physical persecution, etu bi kobole pare. Manu para mara, apuni Isor kam kura, Isor laga morom kotha koa samai te apuni ke sorom khela, eneka alag alag tarika para bi pabole pare de. Mon te dukh kuri dia, ami khan para nohoa laga kam, ami khan para nakura laga kotha, etu apuni hosa karne khara kura samai te, apuni ke falsely accused, nohoa laga para apuni laga naam badnam kuri dia, Jisu nimite apuni hosa nimite khara kura samai te, eneka log pa samai te bi apuni khushi pabi de. Kile koile toh, sorgo rajyo apuni nimite ase, eneka koise de. Aro etu nimite apuni dukh diktar pabo, etu tayari kuribi de, dukh diktar pabo karne, eneka koise de. Jisu para yate tai laga chela kiman jon tate tai laga kotha huni kena thaki ase, etu khan ke koise. Dukh diktar ahibo de, etu ahibole, etu akha thakibi de, etu ahibole karne apuni khan tayari thakibi de. Kile koile toh, etu aha samai te hoile bi apuni khan karne asis, asol khushi ase de. Apuni khan etu aha samai te, apuni etu jitibo parise koile toh, apuni laga atmik jibon te, etu prithibi te, sorgo te bi apuni nimite bishi dangor inam ase koi kena verse 12 te ami khan dikhibole pari ase. Koise bishi khushi pabi, kiman dukh diktar ahile bi, etu te khara kuri kena thakibole karne khushi pabi de, kile koile toh, sorgo te apuni nimite inam ase. Ami biswas ase, ketia ami khan hosa nimite, Jisu Khristo nimite ami khan hosa te khara kure, ami khan laga jibon te, sorgo te ekla nohoi, hoile bi etu prithibi te bi ami khan inam pai kena ase aro pai de koi kena etu bi ami khan sob ke ekta encouragement dibole mon ase. Yate last verse te koise, kile koile toh prophet khan ke bi enika he dukh diktar dise, jun khan apuni khan laga age te thakisile. Yate poila laga prophet khan bi enika persecution, dukh diktar log paise de. Tai khan kinika dukh diktar log paise? Ami khan janibole pari ase, tai khan ke dukh diktar di kena murai dia laga ami khan yate purana laga niyam te ami khan janibole pari ase. Etu ekla nohoi kena ami khan etu notun niyam Bible te, New Testament te bi hosa karne, Jisu Khristo karne khara kura manu khan tai laga chela bishi murai dia laga, alag alag ways pra tai khan ke khotom kuri dia laga ami khan dikhibole pari ase. Yate Jisu pra etu asol khushi laga etu kotha tai laga chela kiman tai laga osor te ahi kena pahar opor te tai laga etu kotha hunishe. Etu kotha koa homoi te dukh diktar ahibo de koa samai te yate ekta bhabna kuri kena sabole mon thaka tu, etu hunia samai te kunba manu tu etu huni kena bhoi lagi kena Jisu ke chari kena jaise na ja nai? Etu bi ekta ami khan bhabna kuribole bi bhal ekta ase. Aro yate ami khan yate etu chapter 5 verses 1 to 12 etu study kura samai te ami khan laga life te ekta etu hapta bhar te bhabna kuribole laga ekta question rakhibole mon thaka tu, apuni aro ami laga jibon te bi kunba samai te dukh diktar pa homoi te Apuni hosa karne khara kura homoi te, Jisu karne apuni hosa kotha koa samai te, apuni ke dukh dikdar dia, apuni ke sorom khela, apuni ke persecute kura, etu laga samai te apuni chari kena jai ja, etu log pai kena ase na nai? Na etu te khara kuribo pari kena aji apuni Isor laga etu asol khushi toh apuni laga jibon te rakhi kena age bhari ase atmik jibon te. Ami khan nije laga jibon laga, atmik jibon laga rasta, nije laga atmik jibon kinika jai ase aro kinika ase etu ekbar bhabna kuri kena Isor laga kotha etu hunia opor te ami khan bi atma te aro bi mojbut kuri kena kiman atmik jibon laga life ja samai te kiman dukh kosto ahile bi ami khan biswas tu nagiri kena, nahili kena, hosa karne, Jisu Kristo karne khara kuribo koina sob ke etu Isor laga kotha para asis kuri ase. Shalom.